Lungdamna Lai Siangtho, Mate a lian 11, a neu 28 pan 30 ciang. Vangik pua a a gim mi khempeuhte aw, ka kiangah hong pai ta un. Tawldamna kong pia ding hi. Keima hakkol kisuanin ka kiangah hong kisin un. Bang hang hiam cihleh keimah in a lungnem le a kiniamkhiat ka hi hi. Na khete un tawldamna a ngah ding uh hi. Bang hang hiam cihleh ka hakkol nuamin ka van zong a zang hi, a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.